kaske so dengja o Devel. But angle vakerena kaj o manuša na kerena sine buti. Hari po hari jekhe manušeske alo ki godi te phandel peske jekh kotor phuv, taj te kerel buti, te kerel peske bavča, te na bešel badijala. Dikhle okola manuša huljange hem gele ko Del te roden ola da so te keren buti, hem phuv kaj te dživdinen. Avgo gelo o hristijani, o Del pučhlja: So mangea tu? Gudlja: Devla, me mangava čifliko, te kerav buti, phuv hem latar te dživdinav. O čifliko o Del dengja e hristijaneske. Gelo o khoraj ko Del. Ov rodingja te ovel aga. Ič buti ma te kerel. A te hal hem te pijel, samo te bešel. A sa te ovel le. O agaluko lelja o khoraj. O jahudija da gelo ko Del. O Del pučhlja le: So aljan mande? Aljum te rodav tutar lovencar hem zlatoja te kerav buti. O Del phengja: I trgovija te ačhol tuke lovencar te dživdine. Odova phengja o Del. Agjaar sarine gele ko Del, hem lele so rodinge, hem sarinenge o Del dingja phuv kaj te dživdinen. Najpalal gelo o rom. Kana dikhlja le o Del, pučhlja: Soske aljan? Aljum, Devla, gudlja, sar sarine me da te rodav. O Del čhingja o lafi leskoro. So te rode? Sa i buti dingjum, a i phuv da na ačhilo. So na aljan poanglal? So mangea tu? Amen o Roma mangaja o bašalipe, o bare bijava, te khela hem te giljava. Amare daden, dajen hem čhaven mangaja nikana te na ulaven amen. O Del phengja: Len odova, a phuv tumenge nane man. Pa odoleske ka phenav tumenge te phiren ko sa o sumnal, ko sa o phuvja okole manušengere te keren tumari phuv. Tumen te oven e sumnaleskere manuša, na e raštrakere. Agjaar da ulo. O Roma si ki sekoja raštra. Nane len lengiri. Pe daja, pe dade hem pe čhaven mangena len majbut, ola na ulavena pe. Čorole si soske nane len buti. Ama si barvale ki duša, soske mangena i muzika, a na o mudaripe.